Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых, эфирын элькунысь иворъёс. Удмуртиын Приволжск федерал округе пырись улосъёс пӧлын ужтэк кылемъёс кылем ар пумын тужгес ӧжыт вал. Та сярысь толон Москваын ивортӥз элькун тӧро Александр Соловьёв. Отын ужъя рынокын югдурез эскеронъя кенешон ортчиз. Сое нуиз Россия кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Ольга Голодец. Туэ нырысетӥ кварталын шаерамы 7 сюрслэсь уно адями уже интыямын вал. Вазиськемъёс пӧлысь со 80 процентэз. Выль ӧнеръёслы дышетскыны ыстэмъёс пӧлысь но сомындаез ик калык выль уж шедьтӥз. Александр Соловьёвлэн верамезъя, калыкез уже интыянэн герӟаськем программаосты быдэсъяны 640 миллион манет висъямын луоз. Кылем арын шаерамы пӧртэм удысъёсын 780 сюрс адями тыршиз. Тужгес трос промышленность удысын, 21 процентэз, собере вуз каронын, озьы ик гурт возёсын. Удмуртиысь Кун Кенеш Нижний Новгород улосысь кат кылдытъясьёсын тупанкыл гожтӥз. Со понна Ижкаре Нижний Новгород улосысь делегация вуиз. Вераны кулэ, Кун Кенеш Россиысь 15 субъектъёсын но Приволжск федерал округен тупанкылъёс гожтӥз ни вал. Таиз 17-тӥез. Маин пайдалыко луэ огкылысь ужан сярысь тупанкылэз гожтон, тодӥз Юргис Алексеев. Нижний Новгород улосысь делегацилэн Удмуртиын ужез кутскиз экскурсиен. Куноосты Кун Кенешлэн геральдикая залэныз элькунысьтымы ёросъёслэн но каръёслэн куншетъёсынызы, кунпусъёсынызы, шаерысь парламентаризмлэн историеныз тодматӥзы. Со бӧрсьы делегацилэн ёзчиосыз Быдӟым Атыкай оже пыриськем депутатъёслы памятник доры сяська понӥзы. Соос борды итӥськизы Кун Кенешысь ялан ужась ӧриослэн кивалтӥсьёссы но. Собере ини уж азьланьтӥськиз залын. Кык парламентъёслэн тӧрооссы валче ужан сярысь тупанкылэ кинюртэмъёссэс пуктӥзы. Нижний Новгород улослэн думаез Приволжск федерал округысь берпуметӥез кат кылдытъясь собрание кудӥныз Кун Кенеш тупанкыл гожтӥз. Кулэ, наверно, вживую общаться кариськыны, и асьме комиссиос тодыны кулэ, кин отын ужа, Нижний Новгородын, кыӵе соослэн катъёссы вань, кудзэ можно асьме элькунэ кутыны. Если маке кулэ луиз ке, то и аппарат может ӝингыртыны телефонъя или письмо гожтыны, и нокин нокинлы но отказать уз кар. Главное решение кутэмын, что сотрудничать кариськом и мыт-мытмылы юрттӥськом катъёс бордысен. Вераны кулэ, кык улосъёслэн парламентъёссы та дырозь но ог-огзылы юрттӥськыса ужазы. Ужкагаз кутэмен кылдылӥсь ужпумъёсты капчиенгес сэрттыны-пертчыны луоз, нош ужаны вань ма бордын. Мы работаем в очень похожих условиях, да, то есть, смотрите, Нижегородская область, она тоже многонациональная, у нас есть, наверное, те же самые вопросы, которые необходимо решать в области межнациональных отношений. Мы занимаемся сельским хозяйством, у нас это тоже тема такая же важная, потому что обеспечение продовольственной безопасности — это, наверное, сегодня одна из главных задач. И, конечно, в области сельского хозяйства мы сегодня можем многое почерпнуть из опыта Удмуртской Республики. Нижний Новгород улос вылысь делегация озьы ик вуылӥз Калашниковлэн музеяз, Воткинскысь Пётр Чайковскийлэн музей-юртаз, шаерысьтымы промышленной предприятиосы. Соосын огкылысь ужан ласянь трос ӧръёс, малпанъёс кылдӥзы. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Лемтэй мерчиськемен 2000-лэсь уно адями вазиськылӥз ни эмчиос доры та дыре. Отысь 400-лэсь тросэз нылпиос. Лемтэйёсын вӧлмытӥськись висёнъёслэсь профилактика лэсьтэмын ог 500 пала адямиослы. Лаборатория эскеронъёс возьмато: эмчиос доры вуттэм лемтэйёс пӧлысь ог ӝыныез боррелиоз нулло. Ведь 12 процентэз эскерем нымы-кибыослэн энцефалит шараямын. Роспотребнадзорлэн элькун управлениысьтыз ӧнерчиос пусъё: тужгес сак кариськоно луоз инвожо толэзе. Куазь шунамъя угось лемтэйёс эшшо но тросгес луозы. Мерчиськем кибыез одно ик лабораторие нуоно. Со интыяськемын Ижкарысь Ленин нимо урамын. Огшоры нуналъёсы отысь ӧнерчиос ужало 18 часозь, шутэтскон нуналъёсы 16 часозь. Воткакарын Пётр Чайковскийлы сӥзем синпелетэз сӥё-дано усьтӥзы. Памятник интыяськиз тодмо композиторлэсь нимзэ нуллӥсь крезьгуръя колледж азе. 25 ар ӵоже Чайковскийлэн бюстэз ышемен лыдъяськиз, шедьтӥзы сое мийым сӥзьыл гинэ. Синпелет тупатэмез кулэ каре вал. Соку музейын ужасьёс интернет сайтсы пыр вазиськизы юрттэт курыса. Синпелетэз выльдыны но тупатыны мылкыд каремзэ шараяз «Комос Групп» огазеяськон. Ог куинь толэзь ӵоже ужъёс мынӥзы скульпторлэн Александр Кривошеинлэн мастерскояз. Туннэ быдэс дуннелы тодмо композиторлэсь бюстсэ усьтӥзы Чайковскийлэсь нимзэ нуллӥсь колледжлэн сквераз. Тани республикаын одӥг педагогический колледж, кудӥз дышетэ, дася кадръёсты школаосы, нылпи садъёсы музыкальный руководитель луыса. Соин ик милемлы эшшо но со ним дуно, туж умой, что ми доры пуктӥзы. Сыӵе азбармы чебер луэ колледж котырын, и калык больше вуоз, и милям статусмы но ӝутскоз, мон малпасько. Синпелетлэн интыез зэм но умой быдъемын. Вуоно крезьгурасьёслэн дышетсконни вӧзазы памятник тымет вамен учке вордскем палъёсаз, та вакыт музей-юрт пала. Бюстэз усьтон Пётр Чайковскийлэн вордскем дырысеныз 175 ар тырмонэз пусъён улсын эшшо одӥг бадӟым ужрадлы пӧрмиз. Мы участвуем во многих проектах, на самом деле. Нам важны разные аспекты общественно-политической жизни в Удмуртской Республике. И мы вот восстановили только что один из памятников погибшим в Великую Отечественную войну. Вот, потому что это всё историческая память. И история нашей музыки, и история нашего народа. Но таин гинэ «Комос» группалэн ӟеч ужъёсыз уг йылпумъясько. Матысь дыре ини крезьгуръя колледж вӧзын кадет школалэн кӧлан юртэз усьтӥськоз. Со озьы ик агрохолдинглэн эшшо одӥг мерлыко ӵектосэз. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пётр Ильич Чайковский вордскем дырысен 175 ар тырмонлы сӥзем валтӥсь ужрадъёс йылпумъяськизы. Но дано крезьгурчилэсь юбилейзэ пусъён ар пумозь кыстӥськоз. Со улсын шаерамы трос крезьгурасьёс, коллективъёс вуылозы на. Куартолэзь пумын, кылсярысь, Удмуртиысь каръёсын Германиысь симфони оркестрлэсь концертъёссэ учкыны, кылзыны луоз. Германиын вань Аален город, кытын ке вань асьсэлэн симфонический оркестрзы, соос лыктыны туртто май толэзьлэн пумаз татчы, Удмуртие, и сётыны ньыль концерт Сарапулын, Воткинскын, Ижевскын, Интегралын, асьме симфонический оркестрен ӵош. Мыным шумпоттэ, монэ шумпоттэ соиз, что адямиос асьсэос мылкыд карыса лыктылыны кутскизы ини. Сьӧлта ёросысь Югдон школаын та нуналъёсы улосвыл куспо форумлы дасясько. Удмурт арняе отын нылпиослэн выжыосты но шаертодонъя эскерон ужъёсынызы ужрад ортчоз. Югдон школаысь пиналъёс форумлы рос-прос дасясько. Туннэ трос эскерон ужъёс лэсьтэмын ни. Ваньмыз со школалэн музеяз утиське, пумен узырме. Форуме лыктыны мылкыд каризы ни Удмуртиысь пӧртэм ёросъёсысь, озьы ик Башкортостанысь но Татарстанысь пиналъёс. Куноос азьын асьсэды умой возьматон понна Югдон школаын дышетскисьёслы эшшо но устогес дасяськоно луэ. Выжыосты эскеронъёс, отын ик луозы, кыӵе удмурт калык пӧлысь тодмо адямиос потэмын пӧртэм ёросъёсын, кытын соос тыршо туннэ нуналэ, кызьы улонзы соослэн ортчиз-а, ортче-а, шуом. Отын ик луоз, та форумын ик сэрттон-пертчон ужъёс исследовательскойёс бырем гуртъёс сярысь но. Спорт удысысь. Туннэ Ижкарысь Демидов нимо спорткомплексын паравелоспортъя Россилэн чемпионатэз усьтӥськоз. Кужымзэс мерталозы суй-пыдзыя сӧсыр спортсменъёс. Нырысь тренировкаос ортчозы, собере кык нунал ӵоже индивидуальной но трасса вылын трос кузя ӵошатсконъёс луозы. Пусйыны кулэ, паравелоспортъя Удмуртиысь спортсменъёс Россиын гинэ ӧвӧл, быдэс дуннеын бадӟымесь вормонъёс басьто. Таин ваньмыз ӵукна понна. Учке милемыз ӝытазе 20 час 30 минутэ. Нуналды чебер мед мыноз. Ӟеч луэ.